Hello and welcome back. Aji bishi din piche moi aji apni khan majote eneka ahi ase. Aru etu tu moi Nagamese te kobole ase. Nagamese moi laga iman bhal nai. Hoile bi I'll try my best and moi biswas ase ki apni khan bujibo paribo koi kene. So aji moi sharing koribo mon apni khan logot tu hoile related to pastor's wife struggles. Apni khan kunba khan tu jane, moi pastor laga maiki ase. So olop din age moi khan laga association pora pastor's wives retreat koi kene Guwahati te moi khan ke loi jaise. Aru etu tu bishi bhal thakise. So etu retreat te moi ki hikise ekta duita apni khan logote bi share koribo mon ase. Etu retreat te moi khan total 22 pastors, assistant pastor aru moi khan laga association laga reverends khan laga maiki khan moi khan jaise. So tate speaker pora moi khan ke ekta answer likhi bole dise. Question tu thakise, "What is one thing that you struggle as a pastor's wife?" na. So moi khan tu 22 thakise, alag alag answer aise, hoile bi kuntu sobse bishi answer match hobo, similar answers tu loi kene one, two, three, four, five koribo koi kene tai pora koi dise. So etu video te moi number one struggle pastor khan laga maiki khan laga share koribole mon ase. Bishi aise, 22 alag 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 hoile bi sobse major, sobse bishi juntu struggle pastor laga maiki khan kore koi kene moikhan sob majote sobse bishi etu answer tu thakise, judgment and criticism from people na. So etu tu most of the pastor's wife khan etu khan struggle kori ase koi kene tai khan likhise kiman koile bi na, aru kiman nije pora bhal koribo koile bi manu khan laga criticism aru manu khan pora aha judgment tu bishi moi khan struggle kore aru bishi moi khan mon bikhai koi kene na tai khan likhise. So etu hi line te moi nije bi pastor's wife ase, etu karne kiba ekta duita tate pora moi khan ke ki hikaise aru moi laga nije experience pora bi how do I deal na, moi bi keneka manu khan laga criticism aru judgmental mindset pora moi keneka nije bi deal kore, etu bi apni khan ke olop share kori dibo mon ase. So tate moi khan ke speaker pora koise, be yourself na, apni nije keneka ase etu hi thakibi, aru dusra khan ke please koribole try na koribi na, aru nije apni laga personality hoile bi nohole apni keneka ase etu hi hosa laga apni show your real self na. So aru manu khan judgment kore, manu khan apni ke criticize korise koile apni khan jhagara tai khan logot koribole najabi, aru tai khan logot argument na koribi, Ishwar ke hi nije mon tu Ishwar ke hi dikhai dibi na, aru mon te ki ki apni khan laga remorse ase, apni khan laga mon te ki dikha ase, etu tu manu khan logot jaile tu etu kun apni ke criticize kori ase, kun apni ke judgment kori ase, tai khan logot jaile tu jhagara ulabole na. Etu karne tai khan logot na jai kene Ishwar ke hi kobi, argument na koribi koi kene moi khan ke hikaise. So yeah, etu tai ki moi khan ke hika etu speaker pora tu bishi bhal pora moi khan ke etu khan janai dise. Moi bi personally etu issue tu deal kore, kile mane moi bi alag ekta tribe nohole community pora aise. Moi tu Nepali manu ase aru moi laga mota tu Kuki manu. So already bishi kotha tu ulai jai ketia tu, tai tu moi khan laga community laga bi nohoi, aru tai tu young bishi ase, moi khan ki hikabo, eneka nishina bi attitude ketia tu dikhi pai, aru manu pora bi huni thake na, ekta duita tu. Hoile bi how do I deal? To moi keneka deal kore? To sabse pehla tu speaker pora koa nishina, be yourself na, moi nije keneka ase etu hi, moi bitor keneka ase etu hi I try my best to be authentic na, moi keneka ase etu hi manu khan usor te bi dikhai dibole, meaning not trying to be extra, nohole manu khan ke ekdom please kuribole chesta kora tu etu khan moi iman nakore. Hoi, we need favor of people. Manu khan moi ke bhal pabo paile tai khan logot relationship bi bhal hobo. Etu bi hoi, moi khan ekta phale tu etu bi kuribo lage. Hoile bi not like acting or something that you are not, na, not acting like something, not behaving like someone whom you are not. Apni jun nai bitor te etu over apni korile tu etu tu aru artificial hoi jabo na. So I try my best ki moi kineka ase, moi bhabna kineka kore, etu hi manu khan osor te bi dikhabole. So exaggeration nohole extra personality, extra overconfidence, etu khan na dikhai kene moi keneka ase etu hi koshish kore eneka hi thakibole. Aru dusra tu Bible te Galatians 1:10 te likha nishina Paul Galati laga church ke tai likhi ase. Moi olop puri dibo, yate likhi ase, "Am I now trying to win the approval of human beings or of God? Or am I trying to please people? If I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ." So etu tu moi laga ekta, dusra khan koile tu mantra kobo hoile bi, I follow this na ki Ishwar moi ke keneka bhabibo aru moi etu korile Ishwar ke keneka moi please koribo, etu mostly moi etu hi loi kene jai. So manu moi karne ki kobo, manu moi etu korile manu khan moi ke bia pabo, nohole manu khan ke keneka please koribo, aru eneka tai khan ke please koribole karne hi moi etu sermon dibo, nohole manu khan ke please koribole hi moi etu hospitality tu koribo koi kene moi ketia bi bhabna na kore. Na hoile bi, how am I pleasing God? Etu hi moi laga mon te most of the time. I will not say I'm 100% perfect, to kun bi nohoi, moi bi nohoi. So etu karne moi try kore ki as much as possible I'm trying to please God na, Ishwar ke hi please koribole, Ishwar ke hi, tai ke keneka honor aru tai ke keneka glorify koribo, etu hi loi kene moi laga actions aru moi laga words bi moi most of the time kore. So manu khan moi ke ki kobo etu te iman bhabna na kori kene na, how am I going to please God through my actions and through my words, etu hi moi bhabna kori kene kore. Aru apni khan ke bi moi encourage koribo, jodi apni pastors wives ase koile hoi, this is a real struggle na, manu khan kiman korile bi, moi khan korile bi, pastor aru tai laga family khan ke to one or the other, there will be some who will always pinpoint na. But moi khan ki mon te rakhibo lage that we cannot please everyone. 100% manu khan apni ke bhal pabo, hoi, apni to bhal kori ase de koi kene kobo, etu to ketia bi nohobo. Hodai ekta duita manu thakibo juntu apni ke bhal napabo, aru apni laga kora laga ministry bi tai khan appreciate na koribo bi pare. Hoile bi the best thing we can do is pray to God, you know, ask for strength to deal with that. Aru ki hosa ase, you know, stand on God's truth. Ishwar laga bachan te khara kuri kene, aru Ishwar laga bachan te rooted hoi kene jodi apni ministry kuri ase koile, manu khan ki kobo etu laga bhoi aru etu laga mon te na rakhi kene moi khan koribo pare. So aru ekta principle juntu moi cholai Bible pora loi kene, jitia criticism nohole manu khan pora judgment moi nohole moi khan laga ministry, moi khan laga family karne ahile moi etu to hodai yaad mon te rakhe de. To etu to hoile Proverbs te bi likhi ase aru Romans 12 te bi likhi ase. Moi olop pori dibo. Yate likhi ase, "On the contrary," meaning etu context te porile tu revenge karne koa ase, revenge nalobi, hoile bi ki koribi? "If your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good." So etu to Proverbs te bi ase, moi khan porile apni khan pa Proverbs 25:21 aru 22 te likhi ase. Etu to ekta sarcastic ekta example, ekta Proverbs koa nishina na ki manu khan apni ke bia korile, apni ke evil korile, apni ke enemy koi dile, tai khan ke to aru ghor te matibi, aru tai khan ke cha dibi, aru pani dibi, gifts dibi. To etu to keneka hobo? Etu to like, it's like putting a burning coal na, ekta koila loi ke, gorom koila loi ke tai khan laga matha te rakha nishina hobo. Mane meaning kunba bia korile bi apni tai ke bhal pura kori dile tai nije hi sorom khabo, tai nije hi shameful hobo, aru tai ki jane, etu eneka korile tai bi nije laga mon ke bi sabo naki na, tai bi nije laga galti bi sabo naki koi kene, etu bi moi bishi bhabna kore. So I tell this to my husband also, moi laga mota ke bi moi koi thake, kile mane, being pastors also, they all deal with this thing. So kunba apni ke bia koise koile, apni tai ke aru bhal para kotha koribi na, aru matibi. Kunba apni ke dekhile ene jai thakise koile, aru mati kene handshake koribi na. To etu eneka korile, you know, tai laga mon bi change bi hobo pare na. So eneka bi, etu bi ekta moi principle cholai thake moi laga life te. Aru koile tu, judgment aru criticism tu ahibole ase. Hoile bi moi khan etu tu hodai tu napare, hoile bi as much as possible, like Bible te kowa nishina, as much as possible try to stay in peace. So peace, apni mon te bi peace, aru dusra khan logot bi peaceful environment te thakibole moi khan chesta, moi khan try koribo lage na. To moi etu apni khan ke share kori dibo mon. Aru last te tu apni khan ke koi dibole mon ki moi khan sob etu sansar te ase, aru moi khan sob papi manu ase. So apni ke criticize kora aru apni ke judgment kora manu khan aru apni moi logot eku bi difference nai. Tai bi sinner ase, moi bi sinner. Tai laga sin alag hobo pare, moi laga bi sin, moi hoi judgment na koribo pare, dusra khan ke criticize na koribo pare, hoile bi dusra pap khan moi bi kori thake. So we all are on the same boat na. So khali moi khan ke hi bia koa ase, moi laga ministry ke bia koa ase koi kene tai khan tu ekdam bia sinner ase koi kene moi khan bi bhabna korile, like Bible says na, apni laga soku te ki ase, dusra laga soku te ki ase, etu dikha age tu nije laga soku te ki ase, etu sabo lage moi khan na. So moi khan bi sinners ase. We all are under God's grace na, Ishwar laga grace bitor te thaka karne hi moi khan yate ahi ase. Tai khan tu church members ase, aru moi khan tu pastor laga maiki, pastor laga family ase koi kene moi khan extra sanctified aru extra holy ase, etu nohoi. Moi khan bi sob papi manu ase, etu karne etu bi bhabi kene moi khan jaile, I think we will be able to accept people as they are, and tai khan bi moi khan nishina hi ase, aru tai khan ke bi forgiveness lage moi khan nishina koi kene moi khan bi bhabi kene jabo, jaise koile, moi khan laga bi life easy hobo na. So apni jodi pastor's wives ase koile apni khan ke encourage kuri dibo mon ase, mon choto na kuribi, Ishwar ke hi ki mon te ase etu Ishwar ke koi dibi. Hoi, pastor's wife aru family khan laga tu friends bishi komti thake, aru ketia tu friends bi na thake. To etu karne kun ke kobo na, mon dukh koi kene ketia hoi jai. To etu karne friendships build kuribole chesta kuribo lage moi khan. Aru na hoise koile Ishwar ke mon te, Ishwar laga samne jai kene tai ke nije laga mon khuli kene koile, pratna kurile tai bi manu khan laga mon te kam kuribo koi kene apni khan ke encourage kuri dibo mon ase. Aru jodi apni members ase, church members khan aru ase koile apni khan ke bi encourage kuri dibo mon ase ki apni khan bi nije laga pastor, nije laga pastor laga family karne jiman tak parile apni khan tai khan ke pratna te uthabi na, modot dibi aru encourage kuribi, kile mane bishi time ase frustration laga moi khan karne bi, ministry hoile bi manu ase, etu karne mon bia hoi jai ketia, aru ketia khong bi uthi jai. So etu time te apni khan bi tai khan ke bi grace dibi na, kile mane bachan tu sob karne same ase, etu karne apni khan members laga responsibility tu hoile pastor khan ke honor, respect aru morom na, sabse bishi tu aru forgiveness bi lage, tai khan ke bi forgive kuri dibo lage. So etu hi koi kene aji laga video yate rakhibo. I hope this will help someone. Apni khan jodi members khan ase koile pastor laga maiki khan ke share kuribi, aru pastor laga maiki khan apni huni ase koile members khan ke bi share kuri dibi koi kene hi yate rakhibo.